Dani tumungkinan, Aji Guru katanya nai, entah kapan itu kanai, aku selalu menunggu. Aji itu nai, gurunya sabar. Yeay. Kau ajak ke mana? Wahai sepedaku yang cakep dan ganteng, ke mana saja kau selalu berada di sampingku. Aku tidak akan meninggalkanmu. Aku kan selalu bersamamu. Tapi mungkin nanti bukan sayang kepadamu. Sepedaku yang cakep sayang, tapi aku kan makan. Aku selalu menunggu gaji. Aku sudah nyicil motor, belum apa BBM-nya, sudah naik motornya kuliang. Belum apa-apa. Beginilah aku sebagai rugu. Sebagai guru. Sejak tahun 1988, saya mengabdi menjadi guru tanpa tanda jasa. Yang penting anak-anak didikku bagaimana dia menjadi anak yang soleh, anak yang tawakal, anak yang bijak, pandai di masyarakat, berguna nantinya. Dan yang paling penting, budi pekertinya harus jelas di masyarakat. Agar jangan sekolahnya mentereng, tahu-tahu tidak berbudi pekerti. Selalu disalahkan guru. Padahal guru gajinya cekeprit. Kalau nyicil motor, sepana nyicil BBM naik. Kalau nyicil mayah peno pokok uliang. Tapi tidak apa-apa. Seorang guru biar melarat, yang penting sengsara. Tapi tidak apa. Guru moto. Moto seorang guru adalah bagaimana membuat anak didiknya sukses nanti. Sukses. Sekolah yang benar agar mempunyai gelar yang dipercaya oleh masyarakat. Sekolah 6 tahun, sekolah 3 tahun, kuliah 4 tahun, baru mendapatkan gelar yang layak. Agarnya jangan nanti mendapatkan gelar yang dobong. Eh, bodong. Lagi-lagi sekolah yang disalahkan, lagi-lagi guru yang disalahkan. Padahal 99,9 nanggu ben bedik. Pengaruh murid ada di keluarga. Oleh karena itu, penjajahan harus dihapuskan di dunia ini. Kemiskinan kita perangi bersama. Kebodohan, ya jelas. Ndak apa-apa. Yang penting tugas guru sudah mulia. Siapa yang ndak tahu tugas guru? Memang semua ndak tahu mengajar, mengajar, dan mengajar. Tapi yang jelas, etikat baik guru senantiasa diterima di masyarakat. Amin. Murid-murid sudah menunggu, kebetulan perpisahan. Gurunya diundang dan mendapatkan jabatan tangan. "Selamat, Pak Guru, saya sudah lulus." Lah, menjadi dia orang besar nantinya. Mudah-mudahan dia ingat kepada bapak gurunya. Kadung ingat aja. Yang penting baanga, cap jempol 2 hektar, apa? Sing ini, sing itu jadi raga kaka berangkat. Tepuk murid-murid deh. Biar sepeda guru sudah mungkin ini barak karatan. Yang penting ini pengabdianku luar biasa. Oke, no problem. Masalah apa aja aba-abakin muridnya ndak apa-apa. Yang penting pendidikannya memuaskan bagi seorang guru. Oke, no problem. Yang saya penting segera guru akan menuju ke sekolah. Oke, stay tune, stay tune. Oke. Neng idup, Bang. Mati, mati. Bisa-bisa, Bang. Hidup, hidup. Lé mara nyalan sing kena, Man. Pak nyalan. Ajak berjalan. Ayo, nu dini. Hidup, hidup, hidup. Yé mati. Kéngkén carané nyalané. Dadap. Yuhu. Dadap. Yuhu. Oh, hidup, hidup. Hidup. Dadap. Hidup, hidup. Gandeng Pak Dék nah. Naik, gandeng Dék, naik, naik. Gandeng Dék. Pidan atau né irit nang lengisné kéné. Lengis. Kal maganti mesinné. Ban. Ban mesin jahit nangol. Nah, ané Pak Jak. Sing bisa. Nyanan kéngkén nak kal perpisahan tadi ada pada di murid né kéngkén. Pada di murid. Sing bisa. Anu dia, oh, topén dia aja. Topén. Topén Pak Guru né man uduk. Deh, deh. Sing ada. Apa sing? Topi ya? Hah? Topi, topi. Sing ada. Topi ya. Sing bisa nyalan kéné, sing bisa. Topi aja nah, gulung. Ini apa nih? Oh. Ini apa nih? Hah? Ya, ya. Ini cara layah katak, Pok. Iya. Topéné dinas nih, siapa? Bisa sing negang kéné-kéné. Balik lah. Bu ya sing bisa negang, jadi apa nyén mang nih? Beliang kéné ké. Kényén. Jani bu ya beli harus tegak nih. Punya hidup duén kanggoang. Duh, jadap. Bandingin meli sepeda motor mati. Nah, bébék ubuh ci, jeblok ubuh ci. Bener bandingin ubuh buaya, raga ama agi buaya. Adén bébék ubuh. Aduh. Yang kéné bisa jeg numitis sing lulus ci di sekolah. Apa cang sing lulus, cang gelem. Mesti segar. Itu pokok sekat ci sing bisa. Sing bisa aja. Jani kéné. Ah, Pak negang nih. Hah? Ci negang cok. Kan nyak keren dék guru é. Ning adén majalan cang. Goban sepéda patuh cara cang. Duh. Ané patuh tuh buluung. Yan ba patuh aja onyang kan gut. Kéngkén ci, jani pokokné jani kéné. Hah? Ci pang negak montor pang maan, negak sepéda pang maan, tegak mak sepéda é. Jemak. Jemak. Né pinaq angge liu sepalo isi montor tuh. Né pinaq ang cenik, pinaq ang gedé. Pinaq ang tugak. Né, Bi. Jani kéné dah. Kenapa bunyi? Kerasa mesin nenu. Nggak mau bunyi. Biar bentuknya sepeda tapi hati cara montor, montornya nak gubuk, gubuk, gubuk gitu. Eh, Dap, Dap, jani ci magandéng dini. Abo sepeda é. Aduh. Dap, tuh kéto sepeda bapak é. Sepeda bedah. Nak kemu ngene bedah dah. Hah? Gimana? Sepeda dandan. Ngoyong. Motor apa kéné? Onen gas bawa majalan. Benan maru kena ham ngelah montor ké beket dah sing. Kéné ya mah. Jak pedalem seminggu ya manu lan bawa jenang ya jelék. Aduh, kéné. Lan bawa anu ngadaan jak tekan kang bawa mungkin. Nah, kéto. Ci nututang duri, ambil legang, jani Pak Guru tututang. Nah, mau sih. Ayo, ayo, barang rongsokan. Ayo, ayo, barang rongsokan. Ayo, ayo. Ayo. Gumi jani, gumi ruwet, saling cakcak, saling titik, ruwet, ruwet, raya. Né pun lemu nyag-nyagan bom sisi. Suud bom Kuningan ajan bom Galungan ke sisi. Nah, ini kasih nyamat-nyamat bom. Brengsek. Diseprosi né. Jani karajinang dék masuk né. Ulangan sing bareng kéngkén carané pang lulus kéto né. Né lah dogler kijau né. Igal-igal ngalih-ngalihin lino lu. Sing mengikuti zaman. Ci jelema sing nawang cang artiné kéto, tawang ci? Apa tau? Cang orahin Pak Polisi carané nyetop bom ke Bali. Ini. Wah. Apa? Saksana. Nudingang bom. Kéto carané, Cét, yén ada nak liwat kéné. Ada alatné misi kaca betén né. Hah? Alatné misi kaca. Kadén ci bom kama payas, kadén. To alat pendeteksi, dan ci sing ngerti, ci masuk ké tegeh-tegeh. Kéné jeneng ci né kéngkénang pang lulus. Ya kéngkén punya pikiran sing bareng ulangan, sing bareng ujian pang lulus cang ngulang. Né mulih bandel né. Bandel kéngkén. Majeneng ci né kekéto to. Yén nak masuk pang rapi mesuah, pang nyelep mepiak, pang beneng cara jalan bypass. Né kéné potongané masuk dong. Demen pada lén. Cara cai masuk pun. Asangkop ci ngonyang. Apa? Ngonyang lengis, lengis bok. Yé, cara cang sing perlu kéto. Pang rapi dan itu raga. Yé, cang mara majalan masuk ngalih-ngalihin. Ngalih-ngalihin apa? Di jalan itu lengis liu merarakan. Adi ngalihin lengis? Asal suba ada kuluk nengkleng lengis bepesun. Tatakin cang. Angkala kéné. Nyak bok né puun ya lé. Obi lén yak cang yak ci. Obin ci né apa? Mengikuti zaman obin cang. Cang dadi murid kata ci cara cai berangkat meli buku, ngaé PR. Yé. Huh, sorry. Raga menuntut ilmu pang raga dueg pang sing uluk-uluk. Ya, cang lén dadi murid. Majalan masuk. Jalan masuk. Nén malu masuk. Di dua trotoar negak lejak timpal. Ngujang. Meli arak, tuak. Adah. Minum-minum cang to obin cang. Oh, to obin ci né. Au. Meli arak, meli tuak, meli bir. Au. Oh, dong to orang ci minuman keras. Mun saja ngaé mabuk, minum keras betul. Lema salah kaprah ci. Arak tuak itu bukan minuman keras, tetapi orangnya yang terlalu keras minum. Patut yang cara judi, judi itu tidak keras, tetapi orangnya yang terlalu keras menjudi, Pak Jinawa. Berarti arak tuak to sing keras? Tidak keras. Botolnya mana keras deh, Ci? Ada. Eh, lema bandel ci, sing ada orin. Hobi to. Oh, obin ci né minum-minum. Minum-minum. Kedua apa, Jinawang? Kedua. Perokok, cang. Aduh. Perokok berat. Berat ingin. Merat-meratin timpal. Ah. Artinya sing taén ngaba rokok. Romantis, cang. Oh, ngajak cewek. Rokok maan gratis. Yé. Satu minum-minum, kedua ngerokok. Rokok. Mabuk, cang. Be mabuk. Pergi. Hijau. Komplek. Be biasa tau. Itu yang demen secara cai. Awak dadi murid ada sing luung ngobin ci né to. Ke komplek ngalih cewek. Jase baci dak demen, cai. Ih, pang tawang ci. Kenapa? Di Bali lah. Engkén. Suba 2500 terkena virus AIDS. Wih, ali usan né. Penularannya satu. Apa? Melalui narkoba. Oh, narkoba to. Yéh, narkoba. Betawa cang obat ané ngaé op. Ané ngaé on kéto naki pang kéto. On mara ngeseksek. Bener dong ngeseksek. Op mati. Ah. Puas sing nawang. Satu melalui narkoba, yang kedua melalui seks bebas atau pergaulan bebas, Panci Nawang. Oh, jani berkesempatan Ida Dané semeton Bali liu né jani. Masyarakat Bali, jangan, apalagi generasi muda. Generasi muda. Jangan sekali-kali Anda mengenal yang namanya narkoba. Sekali Anda mengenal narkoba, pintu neraka sudah terbuka untuk Anda sekalian. Nah. Sangkala. Sekoné cing orén kéto cang ba nawang, maca cang di koran, Lén. Oh, maca koran. Au. Oké. Alkohol membahayakan kesehatan. Alkohol dapat merusak kesehatan. Au, suud cang minum. Demen cing lah nyama kéto. Nak memperhatikan kesehatan adané to. Oh. Begitu biin cang maca. Hah? Nikotin membahayakan kesehatan jantung. Oh, merokok dapat merusak jantung. Au. Oh. Mereren cang rokok. Oh, suud ngerokok. Wih, hebat. Begitu. Begitu. Biin cang maca di koran né. Biin maca koran. Seks bebas membahayakan masyarakat kéto. Suud ngalih cewek. Suud cang maca koran. Suud men ngalih cewek. Nu. Yé. Men hobi to. Lemah sakit gedé ci. Yén dadi pabedikin, yén dadi deh cang suud mak gaé kéto. Ba ci sing nawang bacakan seks ci. Pui. Seks to ada telu to ba ci nawang. Oh, seks ada tiga. Oh, yang melakukan hubungan. Oh, yang melakukan seks ada tiga. Yén cewek jak cewek. Cewek pada cewek. Lesbian adané. Oh, lesbi. Oh. Yén cowok jak cowok. Cowok sama cowok. Homo adané. Oh, homo adané. Yén cowok jak cewek. Cowok jak cewek. Hobi adané. Wah. Cewek jak cowok hobi. Wow, terus sing mara tetelu ci nawang bacakan seks. Ci nawang, mén. Ada nih lebih berat nih. Engkén? Yén cewek cowok cewek tawang adané. Apa? To selegenti adané to. To mara madan seks bebas to. Aja cai yén dadi suud nyemak gaé kéto masuk malu. Yén ba nawang. Men kékénan di Bali ba ci nawang yén kebang soal kéto suba mabukaan. Ha. Yén bukaang, Ha. Makejang melakukan mengkeban. Oh, mengkeban. Jani kéné carané. Kéngkén? Pengamané angon. Oh, lakar melakukan hubungan kéto, yén cara cang tas kresek lima cang aba. Jang meli tas kresek wadah utang. Iya, ané selem tengahan jang. Ané plastik ji 500 to to, ané gedé to, bungslang. Apa né? Hah? Dadi ci gedé. Bungselin to. Pakati sing pesu. Wéh, pengaman maksud ci né. Ah, to, Bo. Nak ba ada alat kontrasepsi to. Ah, to, Bo, koperasi to. Kontrasepsi. Oh, sepsi, sepsi. Kontrasepsi adané, yén mablongsong to pang nak magalang-galangan nah jani. Oh. Nak suba mecak né pelajaran né uling. Pelajaran. Ada madan. Bumi ba wayah to to. Ah, to, Bo. To, macam kali cai jaman jani kéweh ci menilai jelema, biarpun penampilan cang kéné, penampilan cangé mengikuti barat-baratan, oké, keneh cangé naé. Keneh ci né, kan? Keneh cangé baca ci. Kéngkén keneh ci. Huh. Biarpun penampilan cang kéné, Hah? Cang nu ngajegang né madan Bali. Patut tekén ada ngangon kan baju untuk safari, medasi. Medasi. Masyarakat ajin meli lengis ajrigen kan buyut. Lebihan bin ajrigen kan buyut, uyut. To duang kontainer. Nyeludupang lengis, ya ada apa? Mangkin sampun nak kéweh menilai orang. Kéweh menilai orang. Enggak masuk. Yén beken agén bangka, da nak éngkrék-éngkrék kéto. Gempol jité ngenah kati. Iya. Hobi majalan. Apa hobi? Hah? Konén, konén, konén kéné dong. Join dik I Dadong aba mudik. Ngoyong, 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 ngoyong. Cang bisa pedidi. Ya. Yén wak ba tua pang pamban lagi majalan, yén majalan angkrak-éngkrék gitu. Ternyata Dadong perawan. Hobi dong. Dadong né belut benu. Mai, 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 mai. Oké dong. Eh, lolak ci jelema brengsek ci dadi. Nah. Apa? Brengsek, ci. Dadong ya sik breng. Ah. Brétélé bolon ci. Brokoli dadong. Aduh. Eh, cicing ko, cicing ko. Eh, cicing. Pocol dadong ngedénang ci kanti ketemoni wani-wani cekét dadong. Wéngkét apa dadong nyekolahang ci. Jang dadong nyebak pengelingin ci. Kang ada kang pengen mati. Eh. Sing dadi nak kéto alepaka ci dadong ci né madakang pang seger, pang terus tepuk, makelo tepuk. Ané duang ara paéngalan ben magi. Yé. Éngkén dadong madakang mati. Nén malu, malu nang kadénang nyuhulung kén bungsil, eh. Nah. Hah? Bisa bungsil malu nulung. Mungkin kita waktu jadi pandang ngecut dadong cucu. Mungkin dia pintar ci ngitung bumi, belum tentu kau lebih pintar daripada dadong. Anu. Di jada unduk. Cang masuk magelar, cang bakatang cang profesor doktor bakatang cang. Ya, betul, emang betul. Dua kan cang ké dadong. Emang kenyataan kau dadong mesti matakon kén ci. Nah, matakon, apa takonan? Dadong bisa ngaé mémén ci, mémén ci bisa ngaé ci, ci bisa ngaé dadong. Nah. I dadong. Ya. Dadong bisa ngaé mémén ci, mémén ci bisa ngaé cai, cai bisa ngaé dadong. Terus sing pertanyaan profesor. Tanya, nah, tanya profesor. Profesor. Kompresor. Iya. Profesor. Kenapa? Dadong matakon besik. Engkén. Né saja-saja nyata jani. Nah. Nah. Ada bangkén siap, ada bangkén cicing, ada bangkén kebo. Né cén jemak ci malu? Bangkén siap, jemak bangkén siap. Bangkén siap. Bangkén kebo. Ada unduk. Bangkén cicing. Amat belog ci sekolah. Bangkén kebo. Sing ada unduk. Apa jemak malu? Cunguhé si malu jemak. Cang jemak bangké pengit limoné. Belum tentu kamu lebih pintar, Lolak cucu. Iya, yang penting kan cang lah cita-cita dong. Dadong lah cucu cara cang, cang lah cita-cita tinggi cang. Nak masuk reng lah cita-cita. Yén cang bén pidan tamat cang kada dadi presiden dong. Wih, sekali. Ya. Dadong lah cucu. Dah gugu, dah gugu nang. Cucu presiden. Apa presiden? Mana dadong kan bisa jadi DPR loh. Iya. Duh, duh, bareng-bareng bang cang dadi presiden, yén cang dadi presiden cang lah rumus. Apa? Sangkala cang bani mencalonkan dadi presiden cang lah rumus. Apa rumusnya? Yén cang dadi presiden, menteri melah-melah ben cang milih. Wih, oh. Sekan nih. Ah, milih menteri harus bagus. Ah? Oke, oke, caranya. Ini, yén menteri kesehatan. Menteri kesehatan. Menteri artis angon. Artis? Artis angon menteri. Nyén, nyén. Nyén, nyén. Yén menteri kesehatan apa nama? Nyén. Dedi Dukun. Balian angon menteri kesehatan. Oh, Dedi Dukun. Pintar. Menteri kehakiman. Nah, ini penting nih, menteri kehakiman. Christine Hakim. Adi Christine Hakim. Mun pas seken inan hakim itu. Menteri kehakiman. Yén menteri kelautan ci nawang. Menteri kelautan. Ikan Pausi. Rajan laut tuh. Ikang Pausi, sing yo ikan pausi. Yang penting kan pang misi pang dadi raja yo. Yén menteri kehutanan. Nah. Ini mari rajanya, oh. Ci, ci. Menteri kehutanan. Nyén. I Tarsan, oh. Cek selamat begumi. Yén menteri gumadak gumitip. Hah? Yén menteri gumadak gumitip. Dadong. Wah. Yén menteri gumadak gumitip. Nyén. Ketekuleng. Ketekul. Ini ada nih tukul nih, kene, kene tuh. Tukul, ketekulak. Ketekulan. Dadong ajak ngomong, jeg medamar kene, dadong. Apa ya? Medamar kamera. Apa? Blat meblit. Eh, la, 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 la. Lo ci lagi dadi presiden, syaratnya nak luar biasa. Ijazah. Kalau engken ci dadi presiden, SMP ke kanti pensiun guru ci nu kan masuk ci. Sayang aja guru dong. Sayang aja guru. Nih, aduh. Ih, ih, gaya, wis. Dadong cang gaul, ya. Ngaba himpun. Urusan bisnis. Halo? Halo? Oke. Swastiastu. Ampun, sami. Halo? Oke, sampun sami. Bisnis dagang, bisnis. Ya. Itu semua. Belang-belang, dong, dong. Eh, ada teroris. Di mana sekolah di sini? Apa bom ni, Bang? Apa bom? Nah, ini teroris nih. Ndak, saya mau tanya, murid-murid di mana, ada murid-murid di sini? Oh, teroris nih. Murid saya tanya di mana? Oh, ngomong apa itu? Tak mengerti apa yang saya kata. Sing tawang apa? Ndak, saya mau tengok di mana ada orang-orang murid belajar di sini. Oh, di sekolah, Pak. Dia ngajak ini ngomong, yang ada murid belajar. Ya. Di sekolahan. Ndak, sekolahnya ini, saudara ini murid. Saya. Ya. Murid asli saya. Teman-teman yang lain di mana? Pada bangké. Ah! Ke mana nunu mapelayanan, ada ke kantin gitu. Melali-lali ya. Begini, saya ini dari sebuah magazine di Malaysia. Oh, tuh. Saya datang ke sini ini untuk mau tengok bagaimana pendidikan di negeri sini. Oh, pendidikan di Ya, bagaimana sekolahnya? Di Cina. Wah, sekolahnya wog. Eh, ini wog orang sih. Men konen man bantuan. Bantuan apa? Bantuan rehab sekolah. Oh, berarti dari pemerintah tidak ada bantuan? Ada bedik-bedik liunan nyangket. Ada sedikit-sedikit mara ngerti. Yang tua ini juga murid di sini. Ndak, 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 ndak. Tidak, tidak. Ini dadong murid. Oh. Dagang, dagang. Dadong saya medagang di sekolah, Tuan. Iya. Tuan, Tuan dari Malaysia, oh, nyari-nyari satua-satua ya. Ndak, ini begini, saya ini ingin membuat di majalah saya, Oh. Bagaimana story seorang tua. Boleh saya tanya? Boleh sekali. Apa nenek tidak punya keluarga? Keluarga, roban, roban, roban. Lah, lah, nyamun, dong, lah, nyamun. Sing ada. Tidak ada. Tidak ada, tidak ada. Tidak ada. Anak cucu tak ada? Saya tak ada juga. Tapi suami punya? Punya, punya. Punya. Di mana dia? Kudang pun, kudang pun. Punya, punya deh nih. Kejang ganti ben e. Oh, kadang kudang pun, kadang punyan-punyanan, kadang. Suami saya sudah bangka. Oh, apa itu bangka? Sudah. Is dead, dead. Almarhum. Yes. Satu kali nikah saja? Berapa kali nikah? Inget-ingetang dong, ping kuda makrama. Apa krama? Coba atenin this marriage, marriage. Apa mirip? Buat dadong sing nawang Inggris. Engkel. This nganten. Nganten, nganten. Mesomahan. Heeh. Berapa kali? Cuma tiga kali. Tiga? Ya. Tiga kali? Tiga kali. Tiga kali. Yang pertama di mana? Yang pertama, si malu nih, si malu. Yang pertama pikir-pikir dulu. Oh, udah ingat, dia bangka metabrakan. Apa kata dia? Tabrakan, tabrakan. Mati. Ya. Yang nomor dua? Nomor dua. Yang nomor dua sakit-sakitan. Sakit-sakitan, alih-alihan kéweh, terlalu banyak habisin uang, terpaksa saya cekuk sehingga bangka. Mati juga. Ya, dibunuh. Bebiasa. Bebiasa. Yang nomor tiga di mana? Yang nomor tiga, memitra. Memitra. Yang ini nomor telu dija kurenan dadong. Memitra. Memitra. Selera tuh, selera. Berarti selera apa? Selera nih. Sudah selesai. Sudah selesai. Sekarang tak ada apa-apa lagi. Tak ada karena semuanya bangka. Oh, kalau begitu, yo, yo, yo. Saya mau tengok itu di mana kantor sekolahnya di sini. Saya mau berbicara dengan itu kepala sekolah. Oh, guru. Oh, di sana. Di sekolah. Ya. Ya, ya, saya ngatuang tuan ya. Ya, oke. Ya, ya. Kita pergi. Ayo, Nen. Mari, mari, mari. Mari, mari, ke sana, ke sana. Mari, mari, mari. Nah, itu tuan, jangan. Ya, masuk, masuk. Oh, uling Malaysia teka udah kalian bakal memantau pendidikan. Yan bo gumi aman, nyén nyak teka ke mai tawang. Yan sing aman, onyang jejeh. Makanya dari itu kita semua, meskipun dia siapa yang dia ada di tanah ini, meskipun dia orang luar, jagalah keamanan ini. Men kéngkénang to ané ngaé maluanan kondén mau koperasi to. Koperasi. Mau koperasi kan? Mau matiang to. Eksekusi, operasi. Nah, bén pidan ya Amrosi mau eksekusi, Klér. Hah? Cang majanji di hadapan masyarakat Bali, I Lolak lakar mapayas uling Kuta majalan ke LP Kerobokan, pacina. Wih. Kayang mengeksekusi nih. Au. Bahasa panas cak brengsek ini. Panas janin ada hukum apa tawang ci. Kalau kamu tadi gue bilang, Né bengenah di korané tetelu mereret tenas dogén. Barang siapa yang menemukan ini harap lapor tenasné dén. Ada pecok bungutné. Ada as gigin. Ibi goréng dadong, Bin. Apa né? Nas céléngé. Ci orang ngenah di korané kan iya barang itu, tunggal masih ngenah. Ya ngenah itu. Ngenah. Si ada di. Noci gambar sini. Yé, cang nak mabalih kan dar aja cang mabalih to. Oh, pantas kena barang-barang nyak nih. Gambar kan telu bukan sih? Telu. Ci nyoba nusa pat tadi. Yén cang mara sing kéto foto cang. Cang sing ada, cang majujuk cang. Iya. Mang pes kompren cang. Iya, pokoknya aman, jangan ada kerusuhan. Nyén orang itu? Hah? Nyén to? SBY. Wéh. Jeneng. Kar masuk nih. Hah? Nah, apa patut neman pelajaran nih? Bocang bo apal bo biasa. Yén cai tes di sekolahan bisa. Yé. Bisa. Cang guru aja cang. Cang matakon kén cai. Nah. Yang gedean satu nih, kedua nih. Jelas gedénan duané. Lajah kén cang. Coba gedénan duané ci mula mangkin-mangkin. Ci peken natat panak. Kén panak kini paling gedénan né boné nomor satu gitu. To sing panak, to sing angkep bungut sini. Itulah artinya lah. Oke. Tes, tes, Man. Ci bisa, Ci. Apa ketakonan? Dua dikurang sedikit. Sedikit itu apa? Dua dikurang sedikit aku do. Nah, aku do cara cai. Sing ada di Dua dikurangin dua telah. Cang matakon dua dikurang sedikit berapa? Lamun sing kena menci, cang takon. Nah, ci kuda mau. Perot. Adi gitu lah. Adi perot tadi. Om baik sini kan ada dua. Ada dua. Juangan bedé. Dek. Yén cang nebak. Sing ulian masekolah, sing duag. Ulian bisa duag. Oke. Perlu. Bisa-bisa masekolah lakar lén bom sarjana. Sarjana. Orang anu lulu sing nyak demen. Sing demen. Yén cang sarjana sing. Sarjana sing. SD sing. Sing. Anu lulu ya. Ya. Artinya polos. Nyén ada uyut bumi nih. Nyén ada uyut. Nyén ane duag. Sing ada kita nak. Sing ada né belog uyut. Dija ada nak. Ane belog ini ida dané keturunan 100 nggih. Ane duag kan, ida dané keturunan uang yang itu ke mana? Cocok. Makin duag gumine makin uyut. Kéné Lar, kéné Lar, daripada ci masuk, lungan ci dadi guru. Beh, sing. Men ci duag dong. Jenazah sing lah. Jangan apa jenazah? Hei, ijazah, ijazah sing lah. Dua cie. Orang ijazah jenazah. Jangan metangtang mana guru. Ci guru. Nah, cang guru. Kan dua ci. Nah. Cang matakon. Dua ci nu ulian melajah. Ulian melajah. Cang takonin. Nah. Men ci duag ulian apa, Lar? Cang sing duag. Nih. Yén cang yang belajar duagan kén cai, sekan. Dia sombong. Sing taén cang mau nasi. Apa? Tipat. Gitu dong. Dadong ki malu. I malu tahun 45 dadong lekad. Yan dadong matakon besik kén kén ci. Nah, tadi. Pici ci duwi ci duag, ci belog. Terserah nak otak jelema bisa encer, bisa berpikir. Kéné dong. Munyi lén ajak raosé, raosé lén jak pepineh. Hah? Cang matakon besik. Nah. Yan saja ya kéto, kuda orang ci mara to dua kuang besik. Hah? Kuang bedik. Kuang bedik. Kuang bedik. Bedik, juang bedik, juang. Kuang juang bedik. Perot dadiné. Perot. Ah, yan dua juang besik, kuda dadiné. Dua juang besik. Ah. Besik. Adi bisa besik. Men dua juang besik. Dua juang besik, telu. Adi kéto. Juang telu. Dua juang besik, telu. Yén basang tiang aja anak tua sing bisa gedeg dong. Yén batak bajang dah dong, konden ngomong, bu sandal ini. Ya, adi bisa telu dong. Ah? Ya, di sini satu bungkling, cai, adong matakon kén ci. Yan ké tiang cai, ya kén dadong sing basang ci, nas, anu gisiné né, tor gisiné. Dadong kang jumah kéné wis subang nama sih. Jadi cakam lé sing idang, sing pulas dadong kang. Emet cang besik kles kupingné. Kéto, kéto lung nak jaman malu. Oh, ya nak tua keras sih, keras sih. Matakon yén cucuné kéto né. Wah, cucuné né. Maksud ci kéngkén. Eh, nak karmia kaja apa ngudiang né? Saja dadong cai né kenal. Taén bungut ci makisit kotak kecil, eh. Bungut apa makisit kotak kecil? Bu Guru, Bapak kirim kau, Bapak. Bu Guru, kirim kau. Bu Guru. Siap, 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 siap. Duduk, duduk. Siap. Kelas 1, kelas 4, kelas 6 dah dibesikin, Bapak. Murah-murahan murah deh. Iya, ngoyong nih. Ini. Negak, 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 negak. Keng kelas 1, keng kelas 2. Oh, negak jauhnya lamun buat pemayah celana jeg tegakanin, Bu. Do nak makejang ditu negak, pungit panggungé mau. Guruné ditu kar ngoyong. Oh, guru, guru nih. Ngoyong. Do di méjan guru ngoyong. Bersiap. Selamat pagi, Bu Guru. Patuh naé, cepokang, cepokang bunguté, patuh bunguté, patuh srét, pang patuh bunguté. Ulang, ulang, ulang. Hormat. Berarti nyi ajak cini gelem unyang. Masak lé jani, selamat pagi, ba peteng nih. Selamat malam. Gara-gara dong. Hormat. Selamat malam, Bu Guru. Ya, selamat malam. Ayo kita bobo yuk. Selamat bobo. Jajan, Bu Guru. Hah? Jajan paginya, sarapan paginya. Eh, bangun, bangun, bangun. Dengan jajo, dengan jajo, bangun, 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 bangun. Eh, makasih. Anak-anak sudah istirahat ya? Sudah. Sekarang roti klemennya sekarang 4.500 satu bungkul. Kalau dulu ji 500, ya. Sekarang 4.500 untuk satu buah untuk beli bensin 1 liter. Jajonya mau bawa mako nih dong. Nih sebenarnya jajo pidan nih dong. Jajo di puang. Jajo di puang. Ada dong semang nengaé. Adi rajang semut nih jajo dong. Klér, untung cang sing maan jaja, Klér. Angkén. Cang ngulungin dadong cangé, pelih cang nyemak gula, portas bakat banget. Portas yang ngono gula to. Apa? Mang jajo portas. Sibak duci ah. Portas dong. Aing pelih, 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 pelih nyemak, cang. Apa? To di paon bonin cang cara poradan, Bon. Men paling cang ngalih gula to, ya angon cang nyampur. Selamat Anda mati semua. Iya. Cang sing kena jajo. Hah? Sing kena jajo. Nu lebih luung tongos nih. Mati sama poradan. Paling yakin mati. Daripada mati tengah-tengah. Ini mati dengan kén kena ci. Ah, coba perhatian anak-anak semuanya, karena ini akan kita mengadakan acara pengumuman untuk kelulusan dan sekaligus sebagai perpisahan, kita akan adakan model lesehan saja. Tidak perlu pakai bangku karena sekolah lagi diperbaiki karena ada bos. Tahu bos? Bos datang, bosnya. Bukan bosnya datang, biaya operasional sekolah. Oh, ya. Bos. Ya, silakan duduk anak-anak. Sekarang Bu Guru. Ya, belum. Nah. Duduk yang rapi, jangan magarang jaja. Kamu itu ngaba basang layah ke sini ya? Jangan membuat bibi malu. Walaupun bibi ini adalah bibimu sebagai guru, jangan dibuat malu. Nu jajan. Stop. Awang artiné ngéngé dorinan to. Éngkén? Eh, montor apa mamunyi adi bungut bén ngéngéng adi. Tun, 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 tun. Iya, negakan motor baru yang ngeling bungutné itu. Awang artiné, Bu Guru. Éngkén artiné? Bayar cicilan kéweh ya. Selamat malam, Pak Guru. Selamat malam. Ya, ini juga salah seorang guru yang pernah mengajar Anda-Anda semuanya sudah datang. Ya. Nah, jadi kamu Dadap gimana itu? Anu, sing bisa ya. Bu Guru, Bu Guru, masuk baju. Iya. Bénjang dia masuk, Bu Guru. Nah. Nah, nah. Sing dadi saling masuk. Ya, coba, coba. Nah, ini kamu nyemuh baju di jalan ya? Enggak. Kenapa bawang bajunya misi ban sepeda? Lipan. Oh, lipan. Naikkan tanganmu. Masuk. Ya, ore. Jangan saya lama-lama dipegang, Pak, Bu Guru, nanti kemaluan saya tambah besar bisa. Oh, kalau dipegang lama-lama oleh seorang wanita, kamu malu? Enggak, malu saya bisa tambah besar. Kalau besar malu saya, ke mana saya bawa? Bu Guru mau? Artiné kéné, da tiang makelo isi Bu Guru, lek tiang gedé gitu maksudnya. Oh, lek gedé. Da, ayo lek gedé bahasa Bali, da nak langsung ngaba ke bahasa Indonesia, kemaluan saya besar, itu salah. Salah. Ah, bebenah baju nih. Di sing madasi ya. Dasi hilang. Jadi ini. Ini nanti kata. Iya, kan Bu Guru, Bu. Nah, nah, sekarang nyaluk baju. Eh, gelas lamonumitis ciwi. Tegak ang boy. Nyaluk baju kan sing bisa murid ini aja. Jangan saya dipegang, Bu Guru. Terus kita kan? Nah, nanti besar kemaluan saya, Bu Guru. Ya, ini besar pentil lah nih. Lemo jek. Sing, sing lah, praktis. Lah, gedé, lah, gedé. Nah, biar lah nyanang penyeleng. Duduk. Ya, Dadap silakan duduk. Nah. Jadi sambil duduk-duduk menunggu pengumuman, Ibu hanya berpesan, apa yang sudah didapat di sekolah, nanti ilmu-ilmunya diterapkan di masyarakat. Ya, anak-anak? Ya, Bu Guru. Interupsi, Bu Guru. Ya. Ya. Ci adi duren nengin terus, Ci. Bang sing ketinggalan dia. Sing ketinggalan tuh beduren itu ketinggalan. Otak lambat. Uli di pekak nih ajin cang belambat kini. Oh, berarti dia keturunan lambat. Nu mitis tunggak wareng nih kini masih. Pidan kuluk jani konyong. Ya, ya, silakan Pak Cidil. Nyah, anak-anak. Innalillahi wa inna. Adi misi kita. Konden. Mati, nah, konden mati nih. Konden. Lu segar oger guru nu ora mati. Anak-anakku. Gemini, pada perpisahan. Begini. Hah? Begini. Adi Gemini marah. Begini. Ya, kepleset dikit kan ndak apa-apa. Ndak apa. Maklum, ya, Bapak Guru tondén kena titis dulu. Yang penting waktu Pak Guru tepat. Ketepatan waktu menunjukkan kedisiplinan anak-anak didik nantinya di masyarakat. Iya. Diterapkan dong. On time adan. Apa? On time. Oh, otonan. Oh ya, kéné dua ya dadap. Interupsi kéné dua. Tuh, udah tahu anjing. Jadi di masyarakat itu bermacam-macam permasalahan-permasalahan yang akan ditemukan. Salah satunya masalahnya begini. Ya, kan tidak ada masalah. Tidak. Ya, betul. Jadi salah satu pergaulan, masalah pergaulan bebas, masalah seks bebas, free sex, masalah narkoba itu dilarang dan dijauhi, ya. Jangan sampai coba-coba. Seks apa? Hah? Seks apa ora? Seks bebas, free sex. Free sex, seks bebas. Sing adén film Blue balik. Dadap, kamu masih kecil, jangan nonton film Blue. Nah, sing misi bok suah gedé. Suah gén men penglampit tengah. Nas mamen kenop. Cenik ke sekeringnya be bedik. Bu Guru. Ya. Minyak murida pas sing nonong i Dadong, lu kan keadaan Dadong malu. Ah, nggak masalah, nggak masalah. Ya, mara tepuk. Adi ada kelas lamo sajan. Uli pidan mara teka ling suargan. Itu Dadong, Pak Cidil. Sorry nah, kadén tiang tonyo, Bu. Nang dong, sing dadi nak kéto ké nak tua. Nang dong, dong. Nang, nang dong, nang dong. Tahun munyi tahun 45 né, besuang dong. Jak lawan dong. Nya ke orang tuanya. Dadong cang tuh. Guru pelih guru sangsot. Lola, Lola, ndak boleh begitu. Harus hormat jeng guru sing gedé gitu. Negak, negak. Lah, Pak Guru. Pak Guru. Mai, La, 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 La. Bangun, La, bangun. Bangun, La, dok. La, La, kada si kuluk, cari La, La. Negak, negak, Lola, negak, negak, negak. Kékén, Dadong, né cucun dong, eh. Cucun Dadong, eh, negak, Ci, La. Kéné. Bang Dadong. Kékén. Galak, bani. Jam lari, kemali. Saya cang kedong masalah né. Kékén. Kékén maksudnya, kékén maksudnya. Doa né, Bu Guru patuh né, Pak Guru né. Murid lawan belakang. Kékén maksudnya, kékén. Ya, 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 ya. Dok, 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 dok. Sing panas pasang. Kan, kan. Aduh. Nih, Bo, cocok cara peribahasa nih. Op. Op, op, op. Op. Cang oyong. Oyong. Tahan emosi. Tahan. Orang sabar adalah cepat subur. Tahan, tahan. Sing dadi emosi. Lola, ci dot sing lulus pang 250. Uli jani masetat ci sing lulus. Wéh, nyén murid wanén saya lawan. Oh ya, oh ya, oh ya, ada. Ini bisa nyangat-nyangat. Ada guru ngurin wong pantek, ada. Oyong nyanan sing lulus, ci bani ci sing lulus. Tekan, tekan. Kadung biasa. Dia nak jaliu makejang aku sakti. Kan di dian sing lulus. Tolong, tolong, jangan membuat keributan, ini sekolah, ya, bukan ajang pamer. Begitu, Pak Guru, Pak Guru, jangan terlalu begitu. Jangan. Pak Guru sudah netral, Pak Guru sudah netral. Siap, Pak Guru. Ini guru apa betul kan nih? Wéh! Guru rén siap, aku kéngkén ngorén. Eh, perak. Ci dot lulus, sing lulus pang 600. Eh, duh. Negak, Bu Guru. Iya, iya. Jadi tolong, gini. Jangan membuat anarkis. Jaga nama sekolahmu. Kamu dididik ke sini, ya. Jangan kamu sok gini, sok gitu, cuap-cuap sana sini, ya, membentangkan merubah gini gitu. Sedangkan apa yang pernah kalian sumbangkan pada negaramu? Nah, betul. Itu yang penting. Sedangkan bagaimana sampai sekarang sandalku hilang. Jangan jadi murid selalu sok-sok. Kalau uwek soknya, kita malah sok, Ben. Jadi begini, anak-anak. Pak Cidil, tolong cari-cariin sandalnya dulu, dija sandal itu. Ang, ingat, kemarahan adalah salah satu pintu neraka. Dadong. Kalau gitu. Nih, kéngkéné Dadong ajak Cidil neneng matunangan nih gini. Tegak, tegak dong. Saling nguber ya. Tegak, tegak. Ini masalah hati ke hati ya. Masalah hati ke hati kayak gini. Sandalku punya hati, dia berkedip di tengah sok. Oh, gitu. Artinya sandal berubah dari sok. Skenario sing kéto tunian. Ulang, ulang sandal. Ya. Kalau sampai mani-mani sing dadi nyemak sandal anu. Tuh, melarang apa sandal dijepit itu adi. Kan udah. Bé mani-mani dok kéto nanya sandal. Kéné lo lima ngomong lo sing dadi. Nah, jadi gini. Ibu hanya bisa menitip pesankan, tolong ilmu yang Anda dapatkan di sekolah diterapkan di masyarakat, mulailah belajar hidup bermasyarakat. Ya, kita tidak akan bisa besar, kita tidak akan bisa membuat sesuatu tanpa ada masyarakat. Bergaullah dengan masyarakat, sosialisasikan diri kepada masyarakat pelajaran-pelajaran yang sudah didapat. Wih, wayah, Bu Guru, wayah. Hah? Bu wayah tuh. Nas guru makeplag betul mikirin. Nah, lungan betenan kén Gedé Prama bedik. Adi kemu laguné. Sai-sai balik. Permasalahan-permasalahan yang terjadi di masyarakat seperti pergaulan bebas yang tadi, ingat, masalah penyakit HIV AIDS itu sudah banyak sekali di Bali. Kalau itu sampai melebar, kalau itu sampai meluas, kita semuanya bisa ngabén masal. Ingat, jauhi pergaulan bebas alias free sex-nya. Kalau bebas bergaul itu boleh, ya. Jadi, iya, Pak Jedil, tolong masalah keseniannya. Ya, jelas. Masalah seninya, ya, kita jelas. Akan praktekkan. Tampang, tampang, kalian ini sudah pluralisme seniman bukan yang luar biasa, tapi hal yang sangat biasa. Kepluralan kalian inilah menunjukkan betapa pluralnya kalian. Adi jak plural kan terus Indonesia. Nak tuh, yo apal tuh. Tuh. Jangan udah lakon. Mangenah wayah. Kesenian kalian beragam. Utamanya karena kesenian, karena seni kalian bisa kelihatan di mana-mana. Seni adalah ngaran seneng, seneng di keneh kalian sendiri masing-masing. Kalian harus menunjukkan aktivitas kreativitas Anda. Siapa lagi yang melestarikan seni kalau bukan kalian? Betul. Daerah kalian dikenal karena seni. Tunjukkan seni. Betul. Apa tuh? Betul, kata. Tuh nak betul-betul sabotase ada anak tuh. Salah satu contohnya sampai Dang Ingtai, dia pinter, dia cerdas, tetap dia seperti padi, ya, semakin jelas. Berisi, semakin menunduk. Nah. Seperti saya. Nah, kamu semakin puyung, semakin jerit. Sampai Intai bagaikan, sampai Intai wawasannya sampai ke megalitikum. Megalitikum kuantum. Sedangkan Dadap wawasannya sebatas dinosaurus. Seni itu harus digalakkan, seni itu digalakkan. Sekarang kalian memikirkan seni apa yang kalian kuasai selama sekolah di sini. Nah. Bapak akan mengetes kalian. Langsung. Jelaskan. Anak-anak. Yé, kéné. Nyedi guru. Sap. Sap. Kadén cang guru iban cangé. Yan ngorin timpal teman-teman gitu nak bet sing di anak-anak, teman-teman. Teman-teman sekalian. Ya, mari kita dengarkan bersama-sama. Pak Guru ngaba semprong. Semprong bedak. Silakan, Pak Guru. Sampai wajahmu ganteng. Sampik. Kelembutan hatimu tercurah pada kelembutan lagu yang memang sering Bapak ajarkan. Suling drama coba kén guru, suling drama. Drama semuanya akan tercipta oleh pikiran kalian tersendiri, tergantung aktivitasmu. Kalian tenang. Iya, bagus. Agar jangan membuat tegang di kepala. Bagus sekali, Pak Guru. Sekarang terpaksa kita umumkan siapa yang akan lulus dan yang tidak lulus. Ibu dan Bapak guru di sekolah semuanya yang mengajar kalian mengharapkan semuanya lulus. Jadi dengarkan baik-baik. Makeber mengandung. Ronin. Lo misi magending. Pengumuman yang lulus nanti pindah ke sini. Hasil rapat kita tempo hari ini. Ini ya? Yang sudah disusun itu ini? Disusun, tapi keputusannya ini. Loh, kan sama ini. Ya, tapi keputusan lain. Eh, Lar, konen pengumuman adi kemu cai. Nyanan aja sambat Bu Guru, ada ané, anu lulus baru pindah mai. Berarti tiang murid ngerti, Bu Guru. Ngerti engkén? Pasti tiang lulus. Oh, gitu. Nah, kemu malu. Konen pengumuman. Murid apa nganong cerik cara kernet truk? Pengumuman, berdasarkan pengumuman yang akan segera diumumkan tentang kelulusan bagi anak didik yang akan lulus. Perolehan ranking teratas. Engkén tuh? Ular ngentut. Niki ngentut, Bu Guru. Red. Oh. Coba kalau tidak ngaku, yang ngentut dapat nilai 10. Jadi gedé lah. Saya ngaku. Polos. Tuh mara entut kan bubar, salih bom nyanget nang bom lain tuh. Nah, sing engkén, sing engkén, yang ada entut, ada-ada kan jak makejang, ngal bet lah. Ing Tae, yang mana? Nah, Ing Tae dengan ranking teratas, ranking 1, lulus. Dengan jumlah nilai Ebtanas murni 4,45. Silakan, lulus. Wah, tinggi pisan nilainya. Tinggi pisan. Lulus. Sumpek mana Sumpek? Eh, sampai. Ah, pelih, pelih sing kéné titik di duurné. Di dini jang titik di tengah. Jadi nya paling kan. Sampai dengan nilai 4,35, lulus terbaik kedua. Silakan. Selamat, selamat. Dolar. Guru, sampunang orang nilainé. Dolar lulus, nilai sing dadi orang-orang. Sing dadi orang. Semangat dia kan melali, Guru. Eh, kan melali mulih. Ngéné nak carané yang melali mulih. Da tengai. Sanja bedik. Atau begini, Bu Guru. Nggih. Liwat rekening saja, Bu Guru. Ah, sing perlu, sing perlu. Bu Guru sing ada rekening. Dogler lulus. Engkén mai mesang baju manting nih. Belus koné do. Lulus. Oh, lulus. Bungut ci belus. Belus nih ngaji. Busan ané negak dini lulus, ané negak ditu lulus, ané. Ini negak baré lulus. Perak. Lulus, lulus. Lulus. Makasih, Bu Guru. Binyang pasing nyamat, bin. Harus ditu malu sing masambat sing dadi mai. Oh, masambat, mara kemo. Pang sing nyambat nak gaén guru mula nyambat. Eh, dadap cai, dasar kuluk jaruh cai. Kondén déwasa, bo jadi Guru. Yang bani memastikan sing lulus, Bu Guru. Nyén? Ada salah satu sing lulus. I Dadong. I Dadong kan sing masuk. Masuk, nak. Nak iya mau dagang. Itu Dadong kan lulus. Jangan cakar aku. Selanjutnya, Dék Cilik lulus. Ya, Dék Cilik. Dék Cilik lulus dengan pungsed memuaskan. Etika bedik awak dadi siswa. Ngaé-ngaé berubah posisi Pak Guru kan. Lega, lega. Sing masambat. Lola. Yes. Payu cang presiden. Hah? Presiden payu. Lola tidak lulus. Lola tidak lulus karena, Lola, jangan marah dulu, karena tidak ada nilai ujian. Kamu kan tidak ikut ujian. Jadi Man, man, sekondéné, oyong lu. Sekondéné ujian ada Bu Guru ngorang, Lola sebelum ujian libur tenang 1 minggu. 1 minggu, ya betul. 1 minggu cang kondén tenang lo. Be 2 minggu mara cang tenang. Nah, ujian besuun. Elah, ci dadi murid, murid sing disiplin, ci. Disiplin kita, nah. Aja. Men cang bangga libur tenang 1 minggu. Aw, aw. Men kondén tenang, dong. Mau kondén tenang, lek-lek ke komplek kan, bo. Menenangkan otak, kéngkén, dong. Menenangkan otak. Lola, Lola sama Dadong, silakan duduk dulu di sana karena tidak lulus. Ya. Nah, lebih baik begini, kita bijaksana sebagai guru, ya. Kita bijaksana. Ya. Karena Dadongnya sudah di kantin sejak puluhan tahun. Karena Dadongnya di kantin sudah puluhan tahun, ya, mengabdi kepada sekolah kita. Kita bijaksanakan, ya, kita bijaksanakan dan, Dap! Banyak lulus enggak? Konan. Begini ya, Ibu Guru. So, karena Dadongnya Lola itu, ya, mengabdi, ya, istilahnya. Ya. Dia membuat, ya, kesejukan di sekolah kita. Kita bijaksanai dia lulus dengan persyaratan, dia kita luluskan di bagian cleaning service, oke? Oke. Tidak masalah. Tidak masalah, oke. Ya, no Lola. Problem. Bagian nyampatang kain cicing. Ya. Nggak apa, nggak apa. Adi presiden nempatin cicing adi. Hah? Ci lulus kena dadi cleaning, apa? Clean service. Cleaning service. Apa? Wah, cleaning service. Cleaning service. Jadi karena kebijaksanaan kami para pengajar, karena berkat jasa-jasanya Dadong juga membantu di sekolah dan sudah untuk menjaga keamanan daripada sekolah dan sambil sudah melalui kesepakatan anggota dewan, kan? Ya. Makasih, Pak Guru, Bu Guru, cucu Dadong memang betul nakal. Terima kasih atas kebaikan hatinya. Jangan sungkan-sungkan untuk memberi tempe. Ah, memberi tahu. Memberi tahu, ya. Ya gini, syukur selama Dadong medagang di sekolah kami, syukur murid kami tidak ada yang mati karena Dadong bisa ngeliak ya, syukur ya. Tidak apa-apa. Apa? Karena penangkalnya sudah, ya itu ya. Lain kali jangan ngeliak lagi di sekolah ya. Ya, sekarang Lola sama Dadong silahkan ke sana. Ya. Dadong, macam lulus, Dok. Nah, belum. Ya, lulusan. Ah, jadi Bu Guru, Bu Guru. Ini sudah cukup sekian karena Anda semuanya sudah lulus ya. Ya. Bu Guru, Bu Guru. Gimana? Hah? Guru sing saya kéngkéné. Cén ada dadap ini. Sing ada. Ya, sing dadi murid nih. Beh, sekarang 55 dadi murid. Lima. Artinya ben coba absen apa aja lah dah. Sing ada ya cacak itu. Oh, ternyata, oh, Gapul. Oh, nah, nah, nah. Oh, ini ada kena masuk. Aha. Oh, Minggu pagi masuk. Ah, jadi di Minggu uji masuk. Nah, Minggu libur. Dan pang sing anu, ada pang sing ongkab di sekolah anu. Pang sing ongkab mungkin, pang didian. Kéné nah, pang masuk gé ketek murid ya. Ah. Daripada atungan sap ya kadén nak sing murid, pang masuk gé ketek murid, ya terpaksa. Paksa? Kita tidak luluskan. Ya. Ya ketek murid tetap, tapi sing lulus daripada sing runguang tuh. Aha, iya, iya. Yan ko sing lulus kan, raga ngrunguang bahwa ya sing lulus. Demi kebaikan Dadap, kan gitu. Sekarang teman-temannya sudah lulus, Dadap pun saya luluskan. Tapi lagi 2 tahun. Jadi masuk malu dini, pang terus nepuk guru-guru nih gini-gini. 2 tahun mah mbok suud mau abeng saya. Nah, untuk sementara Dadap dikarantina dulu ya. Apa nih? Ndak, maksudnya supaya tidak liar ya, banyak jinak ambil bedik. Selama sekolah terus nak kelang sandal kan. Nah, jadi kini kita ajak dia terus ya, karena bagaimanapun anak didik kita harus kita beri support ya. Nah, kita dukung betul. Supaya nanti menjadi tunas-tunas bangsa yang berprestasi. Iya, betul. Ya, untuk itu Dadap dulu. Anak-anak sekalian yang sudah lulus, silakan sekarang pulang ke rumah masing-masing. Ingat, jaga nama baik sekolah, ya. Salam-salaman dulu. Sekarang kalian akan mengadakan yang perpisahan. Ya. Ya, sampai ketemu dengan Selamat, Pak Guru. Ya. Selamat, alih kai.